ตาวตาวอีชองซิกติงชาเสดาวัวมาเตชัวดานอกุยองกองใจมัวจงเสียใจต่อเนเสดาวตัวกองกุงกองใจสอสื่อนุนเอาเกอีชองซิกติงชาเสดาวนุนอกุจอจอเป็นเสดาวจอลมูเต้ากะสอก็จอจอราเสียเทียอยู่ใครเสียเนี่ยเจ้านุนอหนึ่งมัวยาดาชีชิชิเชียยืนเดาถอยเจ้าเสดาวจอใช้ตาว อีชองเนี่ยชงจีชงลงชัวเล่นชัวตูนูนอกูจ่อเป็นลมุชัยจ่อเป็นชาสอยาสอสื่อที่รัสเซียลุทชาจ่อจีกุเนี่ยล่อแห่งเฮาท่าจะเฟลดอเซียลุปอสื่อเครเมียต่อกาอีก็ตวนเต่ายูเครนยาสอสื่อที่อ๋อจ่อเพล่าเต่าจุลัวยาป้องหล่อจ่อเฮาเขียต่อกาอีก็ตัวจุลัวเข็นโซนเต่ารัสเซีย จะสอสื่อที่เป๋ลูติเชาเนสแลนด์จอลูซาเปล่าป่วนไรเงียอีโรจอลูกองเฮาชิชาจะได้เล่าอยู่เอวินดาวยูเครนทะเลดาวกูอยู่ซานจีดาวลูดาเล่าเอฟเก่าจอลเก่งชาลีจอลยูเครนย้อนจอลอ้อเปรุลีต่อเดย์เป็นลมใช้จอลชาสอสื่อที่อีวันเดย์อีชอมลองชัวเล่นชัวตู มันดาวช่องสอสื่อดาวรัสเซียเทียดาวช่องสอสื่อวัวดาวยูเครนจอตุจอดชาดาวเคียเป้าเตียตัวดาวมวยก็กุญเชียล่อแห่งเฮาลูชาจอเฮาลูจอเฟลดอชาลูปอจื้อเครเมียวัวตาต่อดาวรัสเซียเซ่ต่อกาอีก็ตัวดาวยูเครนยึดดาวเฮาลูจ้องชะล่าเฮาตัวเจ้งจ้องเคีย นามอนดาตุเจลุนดาวยูเครนจอตุจอนรวนดูวอยอปออายายลาสเคียเป้าไฮเดียยูเครนจอตุจอตัวจุลัวตุดาวตัวจอนจอมุทัวเชรัสเซียลุชาจอวอลลอชับเลยอดเจ้ายูเครนลูปอจื้อเครเมียวอเจ้ารัสเซียเจ้ตัวเจ้ามั่วเกกุเนียลอเทียดาเกิงเกาหลี จอแล้วไม่ไปเซ็นยอดจองดาวลูกบอสือเครเมียกูชาสอเคียเป้าเตียเราตื้อหนอมวนดาวก็ตาวมวนสอเกิงเกาเนื้อจอเถ้าเปล่าแต่งเป้เจ้าเฟ้งยาฉันจอนามอวันได้เกียววะก็กุญยาชิชิช่องสื่อเครเมียงเกรนเนื้อจอเสาหัวจัวเทเลแกรมแล้วกูชาสอไฮเดียรัสเซียจอชาดาเรา เบลเบกเทียสกีลอกูเจ้าตัวเนื้อเจ้าหน้ามอเทียจอลีเยสเซงกีอัสยานอฟตัวท่าเจ้าหาลูกปอซื้อเครเมียวตาวราเซียใส่จ้ากูเล่นจอขอสื่อเซงนอตาชิมาเยาจัวเปียไฮเดียนอยู่อีกก็กูเฮียซื้อยานอตุชิกาเล่นไฮเดียยอราเซียลูชาจอเจ้าตัวยาชาตาวไฮเดีย ตัวเต่าเมื่อก่อนกูเนี้ยย้อนเชนเต่าลูชาจอเฟลดอชาจอตัวปัจจุบันพอชีตัดต่อตัวจอนเต่าท่าเชนอชิมัวเก็บปลอตัวจอนเล่นตือกูจะลิชอบสอสื่อเนื้อจอเสาหัวจัวเทเลแกรมอัสจานเต่ารัสเซียต่อกันเต่าตัวเต่าอ้วนเม่งเม่งจะขอเต็งเม่งนอชอบสอสื่อนอตื้อเล่นไฮเดียท่าเชอวัวกูเนี้ยย้อนลูชาวเท่าจอ เฮียจืนเต่ารัสเซียวันที่เต่าตู้เจ้ายูเครนจะได้เล่าชิมัวหนึ่งจ้ายูเอวีตัวเนี่ยเจ้าเต่าลู่เป๊ะหลี่ช้อนเซียนหนึ่งเก่าเปล่าเทียเนี่ยเจ้าลู่ชิฮันเต่าตู้เต่ามัวเปล่าลู่ได้เล่าชิมัวหนึ่งจ้าเต่ายูเครนตัวลู่ชาจอนอเทียตัวเจ้าปวดชัวอีตัวกาจอดจอดเหล่าเทียวเจ้ามัวเก๋กุเฮียล็อกเกิงเก่าอยู่จู่ป้องชาอีลู่สมองเทียลีตัวเต่าหลัวเต่าตัว อีชองพ่ออยู่ส่วนเล่นส่วนตัวท่าเชาลู่เชาอัวซาจอเหล่าเฟียวซีดาย่ออีลู่เชาอัวซาจอลอดชับหลังเต่ารัสเซียย่อจองเต่าลู่ปอจื้อเครเมียทอลินเต่ากู้มัวอีลู่เทียย่อจองเต่าลู่จองเซเวทเทิลเปิลจ่อเชาโนตัวเต่ารัสเซียชี้จ่อหลอบป้าจวดจ่อเต่ารัสเซียจ่อตู้จ่อ แต่ฉันเอายูเครนกูเจนจิตเอาเป้าเม่งไฮเดียถ้าเชาโนตื้อเจ้าปวดชั่วส่งลีจ้าแล้วแต่ฉันมาม่วนดาวช่องสอสื่อเนื้อจองเต่าลูกปอซื้อเครเมียเคียเป้าไฮเดียก็กูเนี้ยตื้อปีเกียยาฉันจอนนำมอเทียหนูยิ่งเจงชิชิจอดจองลูกใจหยงตาชินออีช่องพ่ออยู่โซเลนสัวตู
Nhớ trâu ô bí lưu lì xe xe nò Ukraine tư tàu khiến tàu có tuần lo hẹn lòn tàu cho đá lâu UAV mù thua xe Russia lưu tế chào. Chứ xanh chấp là lưu họp phía do xa thua xe Russia tê tuột xa cho và lò ba chùa trong Russia có cho trò nó. Bí lùng sai trong xa xó sự thi ớ. Cho plau tàu chú lua ya bông lò trâu hậu Kiev tỏ cá ý có tùa lòn tàu cho chú lua Kenzo Russia. Ý sống lòng xua lên xua tù. Như trâu nàm mòn tàu tù thao chân hậu lũ sang Kiev và giờ Vitaly Grishko kia báo hai tia. Cho plau tàu tàu cho chú lua Russia tư ya bông lò trâu hậu tùa chênh trong Kiev, Ukraine tỏ cá ý có tàu. Thế sẽ chạy chính tổng phở xin truân đủ tư rõ thông báo lưu tích hợp Ukraine nhớ trào thảo giá sống tư nạc mong tớ. Trở lên đào tù tù sau sở sử đào sau sở sử Kiev Independent kia báo minh minh hay tia. Đào có tàu tư tàu nói nhớ trào hồng trong Kiev thảo giá sống tư dị tỉnh bế chào nạc mò. Trở lên trong phủ Ukraine nhớ trào đào luôn trong Kiev cha sở kia báo tia. Cho tiếp họ tụ tí thái truân đủ tí tàu khí ua hào lử hào luôn trông, gia lưu si hào đào thía. Đào lưu số tàu tư, rõ kia tỏ ca ua, Russia cho đá lao si tùa mít bê chào ý kê, đào Russia ba bào tụ tròn truân đủ, tư gia sống truân đủ. Tỏ ca đào cho đá lao nó tư tàu tùa cho chú lưu ồn dài khen dô. Tua chúa sĩ Ukraine tế chào, nhớ trào lưu sĩ hợp ua cho đá lao nò yên trình gia sầu Russia liên truân thủ. Ukraine cho tu tròn truân thủ tương trịa bỏ Russia cho chú lua, ta tội gia tua trào hậu sáng Kiev, thịa tha trà Starokontenivka, ô nhớ trào hậu lưu sáng Klamitsky, tha trà ua mua Ukraine y lưu yên tu tròn truân thủ lọt sắp lợi. Cô trả lời sầu phứ hào luôn trong khía khía báo hai tia. Mùa áo lưu chú lua tàu tùa tròn trong một trào tùa chênh trong khía bố lên trào tùa chúa xê. Ta xin mà cho plau tàu tàu Russia cho chú lua tư gia bóng lò thiết tư tàu lớn thiết bỏ nhó trào tha trà sở lò mẹ xì. Tha trà ua tư tàu mua kế cú nhé thiết bóng trào tha trà sở chàng kết xì đò trào tha trà hào lô xích xì hào luôn trong khía. Cô chỉ mua kế bỏ tùa tàu xa tàu sở trào lúc chai nhau tà xì nọ. Có cú nhé tàu căn tàu tư xa xa trào Ukraine tùa tùa. Cho plau tàu tàu Russia cho chú lua ua tàu lò bóng trào tha trà Salomensky tư tàu thịa bò. Nhớ xe kia cho kế ua ngà trào y lưu chế mua bê xanh nhớ chống. Nhớ kia trào tàu lưu chá bùa y lưu chế tàu cho bê xanh. Trào linh tàu cũng nhớ xe y lưu chế mua khổng thịa. Trở lý cho nó chú Ukraine kia báo mà mùi lưu trụ trên đào y lưu trẻ xe muôn đào thành hào tha trà sở lâu mẹ xì tư trào bùa chua. Theo mùi y lưu trẻ tư trào bùa chua nhớ trào tha trà hồ lô xì xì. Ý xong phong yu xô lên xua tù tùa chênh trong Ukraine tương đào rào trào ra xìa tùa. Lòn đào tê chú lua thịa đá lào chỉ mua nành trá, chỉ thảo có cho trò bí. Đào có tuần đào Russia tùa trào mua kế bỏ tùa trào cho 50 bê xây, theo và trào Ukraine tế chào trào bùa chua lo hẹn. Luôn trong kia, do y luôn trong ua tàu tí thái sông lòn tàu cho triệu họ tùa tí thái truân đủ mua sọ cân gạo. Như trào hào mua cho triệu họ Peter ua tàu mê ca trị tàu, tứ ba chùa tàu tí thái tàu bê xanh Ukraine tí thái tàu kia liền truân đủ. Quyết trào nằm mòn tàu. Từ thao chọn đào lúc sáng Kiev và giờ Vitaly Klitschko kia báo tia. Cho lâm mê bê sáng tư nó muôn đào có tàu hào tuổi chênh trong Kiev nhớ trào thảo giá sống tu nằm mò. Thảo ua cho triệp họ tù thị thái truân đủ tư tàu khí ua hào lư tàu trả ý có tù lần tàu Russia cho đàn lao UAV. Giờ kia báo tia nhớ trao thảo nền gạo bê tên gạo phênh tà mò, lưu trư dinh tổng phò xin ruộng đủ tư tàu trò thông bào, hảo tổ chênh trong Kiev. Giờ trao thảo gạo y tên gạo chua phênh tà mò, Ukraine cho tu tròn ruộng đủ chát xó tia. Tàu mũ y ba đã lau UAV tuần chua kế đến tàu Russia ta tỏ giá tua trào Kiev, tuần tàu giá Sanupong tua.
cho tàu thảo cầu y tế nền gạo chi phế, chế tư muôn tàu có tàu rõ thông bằng tàu tha trả cho hảo tuổi chiến trọng. Giờ Klitschko hai tia, cho tu trò tùa tí thái truôn tù tư tàu khí ua hào lư tùa tí thái hảo lưu xế. Rasia cho đá lao UAV tư tàu khí tùa tùa trọn trọng tùa chiến trọng tuần tàu xa tùa. Dân sang hai tia phần tàu Rasia cho đá lao UAV bùa lên trầu Ukraine trò chế. Thì giờ khi báo tia, cô chỉ mua kế bó tùa là xì kế bùa cho lo tàu xa tàu. Bị lòng sai trong xa xó sự thí bế. Lúc tích hợp Netherlands cho lưu xa báo bùa la nhia y rào trong lúc cộng hào chỉ trả đá lao UAV tàu Ukraine. Trong đình tàu của yếu sàn dí cho đá lao F cậu trào kinh Charlie trong Ukraine nhó trào O bê lưu lì tổn tế nọ. Ý chồng nia chồng dí chồng lòng xua lên xua tù. Nhớ trào có một gì Ukraine ua chỉ trả tàu uôn tế nàm hoàn tàu. Tù thay cho chồng phương tàu lưu tích hợp Netherlands là xì Hòa Lan. Ủa giờ giờ Ruben Glenemans cha tạo hai tia. Lúc tích hợp Netherlands dùn chúa lì báo bùa lãng nhớ ý râu. Lò xí nhớ mì cá muốn lì báo bùa báo châu lãng USD. Lò trâu ba chúa lúc cộng hào ua chỉ cho đá lâu UAV tạo Ukraine. Giờ bền kì mạng cú lệnh thơ thơ châu hai tia. Cho đá lâu F cầu trâu thơ thơ tạo lúc tích hợp nó tư tạo chuyển trên mùa hào Ukraine. Trong lĩnh đạo giờ cứu cho lưu hai tia, dù mua anh tàu lưu đàn lâu UAV nhớ trâu hảo nền cậu báo lưu ổn lại tư tàu cho lưu trâu Ukraine, dù tàu xa trâu Ukraine nhớ trâu ổ bê lưu lì tổn tê nọ. Ý chồng phong dự xuân lên xua tù nhớ trâu lưu sĩ hảo ổ Ukraine y xin chi kể tùa lon tàu Russia cho tù trò nhớ trâu giá sân hữu tùa, thiên tàu có tùa dị nú, dịn dạy xía, mù thua xệ tê theo truyền kinh tàu Ukraine. Quân đề ủa lưu chen tu nò dùa lọt xò. Chỉ tí kế bá chủ nò tư tuân gia kìa trào lưu sĩ hờ ủa trẻ kế. Thảo ủa có trò trò tư tàu cha o lưu xông lợ. Lưu cộng hào ủa bá chủ nhớ xìa chỉ cha đá lao UAV nò. Lời yêu chỉnh đào họ đá lao UAV xôn dùa thía chó tùa tí thái. Rò trào chó tùa yên dùa hủ tí xì. Giờ bên kê mạng bìa hai tia. Bây giờ chọn chọn chỉ cho đá lao chỉ muốn hành trạng tàu họ xí giở. Nhưng cho họ muốn tàn cho đá lao UAV một xoan chùa. Cho đá lao ua tùa tí thái. Thì á, mua tàn cho đá lao ua xí một tùa yên dùa. Vì cho họ bị bỏ tàu hay tìa. Ukraine xa tàu. Cho đá lao UAV nó khí tùa yên dùa. Thì á, mua thua xe Russia tê chào tú trò. Mùa lì in trang tùng ghi nha. Ua lúc tích hợp Netherlands cha tàu nó. Dù tàu khi chỉ trả hậu lưu tích hợp Netherlands, họ ý phần chỉ dù tàu phái Ukraine thịa tàu lưu tích hợp. Dù hãy tìa lưu hậu phía nọ ua tàu tìa lưu lùa hậu lưu, chỉ là dù anh chúa nhiệt diện dí, hùa vạ lâu kế chỉ trả tiệp họ. Ý chồng phong dù chúa lên chúa tù chi thảo ở Russia bí có trả trả nọ hậu Ukraine. Chỉ lưu tích hợp Netherlands là xì Hòa Lan tư tàu cho lưu ba chùa tiệp họ mua lì cầu tì nhé dù đâu. Là xì nhé mì cả mua lì cầu y phòng y biểu lệnh USD. Nhớ trào hào mua bao biểu lệnh tư tàu xa trào Ukraine lào. Thì ở Ukraine tư xì ta nhớ trào có cho trò nọ. Nhớ trông cho nè cho dì xô lên xô tù. Dì hai tìa nè linh tư mua tới tính mệnh xì lì. Cầu nè đa đa, khón giao tàu thảo ảnh non gái cái. Là giờ nên khoản giao ủa bà chữ chữ thì anh ấy cho công nghệ chữ chua. Là giờ nên cho hậu bộ nghệ lòn trả chế lũ nọ tôi yên bá tàu nê. Lũ nọ ủa lần đầu cho aloe vera, natural y bùa phình bùa. Chị ta liên đầu yêu hai tia linh tư trào tia lại. Là lũ nọ tôi yên bá tàu tàu trả hủ tư xí thịa. Chào liên đầu lũ nọ cú bá trào thảo ủa bế trào đế cú lá. Là giờ bế trào lũa ta cú. Nữ cú bá gọ bế chọn gai chữ xó sở lữ thịa chọn gai dùa sông sai. Ý lưu lì nói chè dò nên gọi đô la sứ, dò hai tiền nè ý lên xì chè tố dành xì tàu lì bế dò bóng lưu lì. Chè ta xì nò quý vị khía nè xì xe xì lì chà dò. Chè ôn tí chấp lỡ nè chè cụ xà gọi nè mùi dùa cho xuân nè dò, nè mùa cho sáng cho lì nò nà. Chè nè bà dùa dù tùm lại, chứ xin chấp lỡ yon dùa dù tùm lại gọi chụp chó ua bà chứ chứ. Thế thật ua dù yon dùa chè dùa dù yu lúc hẳn dò ôn tế dò. Chè nè mùa ý khó. Chào mẹ mẹ lì nọ sư. Ý khó mẹ mẹ lì nọ sư chè tức chào yun dỗ lạ.
thảo bên chỗ về bên chỗ lia bảo cho chị phân nhỏ chị nữ thế lia ba tao có biết cho con nhớ có thế à dù nó mù chị nữ thế lia mù tàn cho nó chị dù cho con nhớ thế lia hú thế à dù ô ba thế lia chưa cá nhỏ chị ta lên đài yai tiền đi sao có em nên ô ba chưa cá ta xin đó nè chị nên mua cái không mềm lên nó cái không mềm lên nó chị nên nó nhỏ chị khoa tiền lúc nào ô lấy chơi rồi sẽ chị nó tao nè chưa cá hành lý nó ý chung là dịch tin cha sẽ đợi của mọi thế chùa ra sở sự nút nó cho là sao lý nó sứ như hai tiền nên nhẹ cứ cho sở sự thó ba nếu lúc đăng ký là chỉ subscribe có số cho và cứ cho tạo ra sở sự chia nên sự tủ thiết lý tạo giải tháo và sao thiết thọ cọ sẽ đợi chuẩn trí do kế nó cá nhân trong sứ của chồng.